Okay, untuk kelas kita ni kita cover chapter 3 saja. Next, masuk next. Kita cover chapter 3. Masuk mathematics. Okay, everyone take your seat. Fokus. Kelas kita jauh juga sama. Padahal kelas kita hari ini adalah specifically conducted untuk kita cover chapter 3. So hari itu kita revision chapter 1, chapter 2 2 kali, chapter 3 tiada kita cover. Jadi kalau ada bawa buku teks, turn to page 71. Buku latihan kalau ada, take out your exercise book. Kalau tiada exercise book, take out a piece of paper. A piece of paper yang kamu boleh buat calculation for 10 questions. Okay? For 10 questions. Now remember, untuk kelas kamu di LP, sains kamu jawab dalam bahasa Melayu ke bahasa Inggris? Tadi? English kan? Okay. Begitu juga dengan mathematics. Science, mathematics, dan this will carry on until you in form 4, form 5. Asal di LP saja, kamu kena answer all questions, science related subjects in English, fully in English. Jangan jawab dalam bahasa Melayu. So, without further ado, chapter 3. Who can tell me chapter 3 is about what? Kita belajar apa di dalam bab 3, Gwen? Bab 3 kita belajar apa? Dalam bab 3 ni kita belajar apa, Gwen? Bab 4 ratio dengan bab 4 nisbah, bab 1 integer, bab 2 faktor dan gandaan. Bab 3 kita belajar apa? Siapa boleh? Siapa ingat? Dapat? Tidak boleh teks dapat? Punca kuasa 3 dan punca kuasa 2. Mantap. Okay. Chapter 3 is about chapter 3. It's about squares. Squares kuasa 2. Kuasa 3 kita panggil cubes. Kuasa 3. Kemudian square ni kita ada square root, dan untuk kuasa 3 kita ada cube roots. Kuasa 3. Jadi sesuatu nombor akan dianggap sebagai nombor punca kuasa 2 sempurna sekiranya nombor tersebut bila kamu tekan kalkulator, kamu tekan let's say, okay Bel, masuk, come in. Okay, let's say 16. Terletak punca kuasa 16, 16. Mana-mana siapa? Sini pun, depan. Punca kuasa 16, punca kuasa 2, 16. Begin again. Sifir? Enggak. 8 kali 2, jangan salah. Punca kuasa 2 dengan darab. Kuasa 2 maksudnya, bila sesuatu nomor itu kuasa 2, maksudnya kamu darab nomor itu dengan dirinya sendiri, darab 2 kali. X darab X. Kamu akan dapat X kuasa 2. Bila darab 2 darab X, kamu akan dapat 2X. Sifir 8, kamu boleh dapat 16. Macam mana? 8 darab 2 sama dengan 16. Bila kuasa 2, kamu tidak akan dapat 16 daripada sifir 8. Sebab bila kamu tekan 8 kuasa 2, kamu akan dapat 8 darab 8, which is 64. Okay? Jadi bukan sifir 8 saya. Apa yang kita boleh guna untuk dapat 16 ni, bila kamu tekan kalkulator kamu punca kuasa 16, kamu akan dapat 4. 4 kuasa 2 sama dengan 4 darab 4, which is equal to 16. Jadi kuasa 2 bukan darab 2. Begitu juga dengan kuasa 3, cube roots. Cube dengan cube roots. Square dengan square roots. Formula untuk square, A darab A kuasa 2. Square, A kuasa 2 sama dengan A darab A. A to the power of 3, or A cubes, A times A times A. Okay? Bila kita deals with square root of A times A, kita square A times A, kita akan dapat, bila kita square root A times A, kita akan dapat A. Bila kita cube
cube roots A times A times A. 3 kali A tu. Lepas tu kamu punca kuasa 3 kan. Using your calculator, you're gonna get A. Okay. If you put A to the power of 2, you're gonna get A times A. You put A to the power of 3, you're gonna get A times A times A. And the opposite happen if kamu punca kuasa 3 kan, A times A times A itu kamu punca kuasa 3 kan, kamu akan dapat A. Tiada 3. Tapi bila kamu letak kuasa 3 pada A, kamu akan dapat A kuasa 3. Okay, kita guna real number example. Let's say A ni equal to nombor berapa, Zul? Kita guna example nombor sebenar. Kita jangan guna huruf. Let's say A ni equal to 6. Okay. 6 to the power of 2 is equal to 6 times 6. Ikut formula A times A. Which is equal to 36. 36, kita guna cube. Square root. If you put square 36, you're gonna get 6. If, kalau kamu tekan kalkulator kamu, tekan square, lepas tu kamu, di dalamnya kamu tekan 6 darab 6, kamu akan dapat apa? Coba kamu buat di kalkulator kamu tuh. Tekan square, kemudian 6 times 6. What do you get? Bukan. Okay? Apa yang berlaku kalau kamu buat macam begini, kamu akan dapat perpuluhan. Berapa, Bel? Perpuluhan? 2 point? Okay. Kalau kamu tekan square, terus kamu masuk 6 times 6, what happen is square 6 times 6. This will happen. Jadi untuk dapat result 36 or 6 nih, untuk dapat 6, what you have to do is after kamu tekan button untuk square itu, kamu buka kurungan, buka bracket. After tekan square, buka bracket, first bracket, tekan 6, and then multiply by 6, tutup bracket. So what happen is, square ni, dia akan cover semua, 6 times 6. So the answer you get is 6. Okay? Jadi 6 times 6, kamu boleh multiply, settlekan terus. 6 kali 6, kamu akan dapat 36. Jadi, kalau kamu tekan square, lepas itu buka bracket, 6 times 6, kamu akan dapat equal to 36. Kamu boleh solve terus nih. Okay? Kenapa saya tulis macam begini? Kenapa saya tidak tulis terus 36? Kenapa saya tulis 6 by 6? Sebab dalam soalan exam, dia lazimnya dia tidak akan bagi kamu direct number macam ni. Dia akan bagi, let's say for example, kamu ada formula, okay, formula. Kita delete formula. Tak apa. Okay, let's say ada square dalam soalan exam. Dia bagi panjang untuk satu sisi square. Square itu apa? Square itu dalam bahasa Melayu segi 4 sama. Okay, segi 4 sama maksudnya sisinya semua sama. Kalau di sini X tambah 1, di sini pun X tambah 1 panjangnya. Okay? X tambah 1, X tambah 1. Let's say dia kata X is equal to 3. So that means 3 plus 1. 3 plus 1. 4 equal to 4 equal to 4. Okay? Bila equal to 4, apa yang kamu boleh buat untuk cari luas 4 segi ini adalah panjang kali lebar. Panjang kali lebar sama dengan 4 kali 4 is equal to 16. Okay? Bila dalam soalan exam tu, let's say the exam question says, given that the area of a square is 16 cm square. Luas 1/4 segi diberikan 16 cm square. Cari sisi, cari panjang sisi segi 4 sama tersebut. Apa yang kamu akan buat? Kalau dia bagi satu luas untuk satu square itu, dan soalan itu minta kamu cari panjang satu sisi square, macam mana kamu mau buat? Tuh. Apa yang kamu akan buat? Kalau kamu ada luas saja, dan soalan itu minta cari panjang sisi,
Let's say mungkin dia minta cari panjang sisi di sini. How? Bahagi. Macam mana bahagi, Dexter? Bel, macam mana? Macam mana, Gwen? Apa kita mau buat? Kalau kita ada diberikan luas 4 segi ini, dan soalan itu minta untuk kita cari panjang satu sisi ini saja. Hah? Bagi 4. Bagi 2. Bagi 2. Kenapa mau bagi 2? Kenapa bagi 4? Del? 16 bagi 4, kamu dapat 4. Tapi sebenarnya cara yang paling betul adalah kamu square-kan saja. Kalau kamu dibagi satu luas segi 4 sama, let's say 16. Kamu square 16, kamu akan dapat 4. Okay? Let's say luas segi 4 sama ni bukan 16. 49 cm square. Apa kamu mau buat? Kalau dia minta cari panjang, find the length of satu sisi square. What you gonna do? How you going to solve the question? Kalau soalan ini memang confirm, soalan untuk bab 3 ini memang confirm dia akan tanya panjang sisi cube. Jadi dia akan bagi kamu satu luas, dia mungkin 49, mungkin 36. Any square number, dia akan bagi kamu square number tu, dia suruh kamu cari panjang satu sisi 4 segi tu. Apa kamu akan buat? Kalau dia bagi 49, kamu kasih square dia. Terus square, tidak perlu fikir panjang. Square 49, kamu akan dapat 7. Okay? 7. Ini untuk square root. Ingat, bab 3 ada 2. Satu square, satu cube. Kuasa 3 dan kuasa 2. Kuasa 2 simple sikit, kuasa 3 pun simple sebenarnya. Yang penting kamu faham saja. Okey. Tapi question tidak semudah itu. Untuk bahagian ABC itu ada 2 section. A, B kalau tidak silap. Sebab yang buat soalan ni Cikgu Kelly. Okey. Ada 2 section, satu ABC. ABC kamu boleh tekan terus kalkulator. Square 49, you get the answer 7. Just pick A, B, C. Di mana ada jawapan 7, bulatkan. Tapi untuk soalan subjektif, bila dia minta faktorkan, kamu tidak boleh tekan calculator square. Dia akan minta contoh soalan yang paling banyak keluar, faktorkan secara cara nomor perdana. Pemfaktoran nomor perdana. 3 factorization. Masuk errands. 3 factorization, kamu jangan lupa pemfaktoran nomor perdana, let's say 36. Okay? 36. Kalau kamu tidak buat cara pemfaktoran 3 itu, 3 method ataupun pembahagian apa nama sebelumnya? Pembahagian berganda tu. Okay? Kalau kamu tidak buat cara pengiraan tu, kamu akan hilang markah. Kalau kamu terus tulis saja jawapan, kamu akan hilang markah. Dalam bab 3, kamu kena kuasai 2 cara untuk pemfaktoran. Satu guna kalkulator, bantuan mesin, satu guna cara pengiraan kamu sendiri. Jadi 3 method yang paling senang. Macam biasa, first kamu ini bab 2 sikit. 36 divide by 2. 2 times 18. 18 9. 3 times 3. Done. Untuk tahu, okay, let's say soalan dia bagi, adakah 36 ni nombor kuasa 2 sempurna? Untuk tahu sama ada sesuatu nombor tu kuasa 2 sempurna atau tidak, macam mana? Kamu faktorkan, lepas tu apa good? Once you already factorize all the steps and you get these 4 numbers, 1, 2, 3, 4. What you gonna do? Darab. Next step. Step sebelum itu, step yang lebih penting adalah apa yang kita perlu buat. Bila kita sudah dapat 2, 2, 3, 3. Untuk tahu sama ada sesuatu nombor itu adalah nombor kuasa 2 sempurna atau tidak, sesudah kamu dapat hasil 2, 2, 3, 3 ni, nombor yang tidak boleh sudah dibahagi, melainkan dibagi dengan dirinya sendiri untuk dapat 1, kamu bahagikan 4 nombor ni kepada 2 kumpulan.
Kalau kamu boleh bagikan 4 nomor ini kepada 2 kumpulan, dan hasil dari setiap kumpulan itu memberi jawaban yang sama, maka itu adalah nomor kuasa 2 sempurna. Jadi untuk 4 nomor ini, 2, 2, 3, 3, how are we supposed to divide them into 2 equal groups? 2 darab? Bagus. 2 darab 3, and another one 2 darab 3. Okay? Lepas itu, sini sudah dapat 1 markah. Next step, kamu solve. 2 darab 3, 6. Okay, sini 6. Last step, tulis 6 kuasa 2. Dan 3 markah. Steps itu penting dalam matematik. Okay? Boleh padam lagi kan? Okay, let's say kamu mau kenal pasti sama ada sesuatu nomor itu hasil kuasa 3 sempurna. Macam mana? Bagi satu contoh nomor kuasa 3 sempurna. Nomor yang bila kamu tekan puncak kuasa 3, kamu akan dapat nomor yang genap, tidak perpuluhan, tidak pecahan. Oke, kita guna 27. 27 boleh divide by 3, boleh divide by 2, tak boleh. Divide by 3. 3 times 9. 9, 3. 3 times 3. Oke, kamu ada 3 nombor. Di sini tadi ada 4, kamu boleh bagi kepada 2 kumpulan. Sini kamu ada 3 nombor saja. Tapi kamu ada 3 nombor. Kamu boleh bagi kepada 2 kumpulan? Tidak. Maksudnya ini bukan nomor punca kuasa 2 sempurna. Jadi kalau dia tidak boleh dibagi kepada 2 kumpulan, dia boleh dibagi kepada berapa kumpulan? 1, 3. Dia boleh dibagi kepada 3 kumpulan. Macam mana, Bel? Oke. 3, 3, 3. Tidak boleh sudah dikecilkan, tidak boleh dibagi dengan nomor mana-mana nomor, melainkan dengan dirinya sendiri sehingga menghasilkan nomor 1 tuh. Oke. Sehingga menghasilkan nomor 1. Ini 3 nomor nih walaupun cuma 3 digit saja, 3, 3, 3. How are we supposed to divide them into 3 equal groups that give 3 equal jumlah bila didarab. Bila didarab, hasilnya ketika 3 kumpulan itu mesti bagi jawaban yang sama. Caranya adalah tiga kumpulan ya. 3 kumpulan. 3 kumpulan. Paham? Paham dia punya konsep, Aaron? Kalau dia bagi kamu 3 digit last tuh, and then kamu mau kenal pasti sama ada nomor itu adalah kuasa 2 sempurna atau kuasa 3 sempurna, kamu coba divide nomor yang terhasil itu kepada 2 kumpulan. Kalau tidak dapat, coba divide kepada 3 kumpulan. Kalau kamu cuma dapat 3 digit, kamu darab 1 darab 3, 1 darab 3, 1 darab 3. Kamu boleh tulis macam ini untuk tunjukkan bahwa ada 3 kumpulan nomor yang wujud. Ataupun kamu boleh terus tulis 3, 3, 3. Setiap digit ini dikira sebagai 1 kumpulan. Dan di sini juga sama. Okay? Let's say kamu ada 2 nomor yang terakhir. 4 lah ini. Jadi 4 punca kuasa kita akan dapat 2 times 2. Kamu ada 2 kumpulan nomor yang kamu boleh tulis sebagai 1 darab 2, 1 darab 2. 2 kumpulan. Oke, jadi maksudnya nomor 4 itu adalah nomor punca kuasa 2 sempurna. 125. 125 adalah nomor punca kuasa berapa? 125. Kali ini coba guna kalkulator kamu, tekan punca kuasa 125. Punca kuasa 2, lepas itu try punca kuasa 3. Dapat berapa, Bet? Punca kuasa 3. Nomor 5. Oke? Kamu akan dapat 5 kalau kamu tekan punca kuasa 3. Macam mana kita mau faktorkan guna 3 method? Kita guna 5 darab
5 darab 25. Lima darab 5. Oke, dan kita ada 3 kumpulan nomor. 1, 2, 3. Darab 1, darab 1, darab 1, 3 kumpulan nomor. Dapat 3 kumpulan. Oke? Jadi, kalau kamu ada buku teks, kamu tengok page 71 tuh. Ini semua yang saya tunjuk dari tadi ini, kamu boleh guna untuk solve soalan nomor 1 dan soalan nomor 4. Oke? Kita coba soalan nomor 4. Boleh? Zul, Fadullah. Padahal. Okay, before we proceed to question number 4, kita try dulu attempt soalan nomor 2. Ini quite confusing sebab it involves symbols and number. Simbol dalam matematik penting guys, jangan salah. Okay. Question number 2. Given square root 1/11/25 tolak in bracket negative 0.1 to the power of 3 equal to, dia bagi tempat kosong. Kita mau isi apa di tempat kosong tu? Zul, kita mau isi apa di tempat kosong tu? Tadi bilang boleh kan? 11. Kita bermula daripada 1/11/25, kemudian semua nombor dan simbol-simbolnya itu masih kekal di sebelah kanan tuh, kecuali petak kosong tuh. Kita tengok nomor 1 sudah hilang. 1 ini tiada sudah. Diberikan 1 setiap petak kosong. Apa yang berlaku di sini? Darab tambah. Oke. Kita darab di sini 1 darab 25, kemudian kita tambah 11. 36. Hah? 36. Apa? 1 kali 25, 25 tambah 11 jadi 36. 36. Udah dengar? 36 over 25. Okay? And the next step, what happens here? Kita ada negatif 0.1 to the power of 3. Kemudian kalau kita tengok second step tuh, ini sudah settle, done sudah. Second step, apa yang berlaku di sini? Apa berlaku bel? Dipermudahkan, Fadullah. Jadi berapa? 6. Okay. Di atasnya 36 over 25. Lepas itu kita simplify, jadi 6 over 5. 25 bahagi. Macam mana kamu simplify ini? 6 kali 6, 5 kali 5. Jadi 6 per 5. Oke, di sini yang paling confusing di sini, because it involves symbol. Oke, operasi negatif, bracket, jumpa negatif. Tapi di sini ada kuasa 3. Macam mana kamu mau solve nih? Apa yang kamu buat dulu? Kamu darab dulu negatif dengan negatif kah, atau kamu settle dulu kuasa 3? Settle kuasa 3. Dapat berapa? Negatif 0.1 kuasa 3 dex. Ada kalkulator? Nanti exam ada kalkulator? Oke. What do we get? Negatif 0.1 to the power of 3. 1. Tengok kamu tekan macam mana. Oke, ini penting. Macam mana kamu tekan? Negatif 0.1 to the power of 3. Oke, dia bukan 1.
Kalau kamu tengok dia ada simbol negatif 0, 3 kan? Oke, macam mana kita mau kasih hilang tuh? Sekarang kalau kamu tulis nih di dalam buku kamu kena salin negatif 1 darab 10 negatif 1 darab 10 to the power of negatif 3. Itu yang kamu kena tulis. Ini kamu akan jumpa cara penulisan begini maybe di tingkatan 4. Kamu akan jumpa. Oke. Untuk yang kamu sudah dapat sekarang nih, kamu kena tukar. Ini namanya eksponen. 1 eksponen negatif 3. 10 to the power of negative 3 ini kita sebut sebagai eksponen negatif 3. You will find this in form 4 kalau tidak silap saya. Form 4, okay? Sekarang kita mau tulis dalam bentuk perpuluhan. Untuk tingkatan 1 kita cuma belajar perpuluhan, pecahan, nisbah, apa lagi? Jadi kita kena belajar penulisan dalam bentuk itu. Untuk kita tukar dalam kalkulator kamu nih, daripada penulisan ini kepada perpuluhan. Macam mana? Kita mau tekan apa? Tekan shift ing. Terus dia punya eksponen tuh 10 tadi tuh, dia punya kuasa jadi kosong. Bila dia punya kuasa jadi kosong, baru kamu tulis ini di dalam kamu punya jawaban. Negatif 0.001. Oke, sama dengan negatif 0.001. Shift plus ing yang ada panah begini tuh. Oke. Bila kamu tekan kalkulator kamu negatif 0.1 to the power of 3, you're gonna get this as the answer. Kalkulator akan bagi kamu jawaban negatif 1 eksponen negatif 3. Now, kamu kena tukar eksponen ini pergi negatif 0.001. Kamu kena tekan ini, shift plus sampai kuasa negatif 3 tuh, yang darab 10 tuh jadi 00. Daripada negatif 3 dia jadi 00 times 10 to the power of 00. Di sini dia akan jadi negatif 0.001. Let's say lah, masa exam tu kamu lupa mau tekan apa. Shift, ing lupa semua. Tengok semua kabut semua, terus keluar nombor-nombor di sekeliling. Kan? Let's say kamu lupa, kamu ingat satu lagi method, bila dia negatif 3, kita sudah belajar masa di dalam bab 1 itu. Anything yang negatif, dia pergi left. Anything yang positif, pergi right. Okay. Bila dia negatif 3, kamu gerak 10 nih. 1, 2, 3. Di mana kamu berhenti, titik, letak titik. Di mana kamu berhenti itu letak titik perpuluhan, kemudian kamu letak kosong di depannya. Jadi 0.001. Sama kan 0.001. Ada belajar kali sekolah rendah nih gue? Ada kan cara move perpuluhan nih? Yeah. Easy, kalau udah belajar easy. Oke? Jadi di sini kita punya jawaban berapa, Ryan? Negatif 0.1 to the power of 3 tadi kita dapat negatif 0.001. Oke. Negatif jumpa dengan negatif. Jadi positif. Sini jadi positif, dia jadi tambah. Kalau kamu tambah di sini, kamu boleh tulis 6/5 tambah negatif 0.001. Oke. Sekarang kamu ada pecahan dan perpuluhan. Kamu ada pecahan dan perpuluhan. Kalau kamu tekan kalkulator kamu, jawaban kamu akan wujud dalam bentuk pecahan or decimal. Jawaban kamu akan wujud dalam bentuk pecahan atau perpuluhan. Kalau tekan kalkulator. Gwen. Pecahan. (0.1) 1.199. Gwen dapat 1.199. 1.199. Ada dapat jawaban lain? 1.199.
Oke. Sepuluh per 3. Mana kalkulator saya tadi? Pinjam lagi kalkulator. 10, 13 per 10. Oke, betul tu. 1.199. 1.199. Oke. Kalaupun kamu mau bundarkan boleh tulis siap 1.2. Oke, dan soal nomor 2. Ini cara penulisan begini, kamu kalau jumpa di bagian B itu, di mana kamu perlu tunjukkan pengiraan, make sure kamu ada at least 3 steps lah, supaya kamu tidak hilang markah. Sini step yang pertama, sinilah tulis. Ini menunjukkan step yang pertama. Di sini step yang kedua, dan jawaban ini dianggap sebagai step yang ketiga. Oke, depending dengan dia punya markah juga lah. Given markah itu berapa? Kalau kamu punya markah itu ada 2 saja, let's say dia tulis di sini di ujung 2 markah saja, udah payahlah kamu panjang-panjang. Kamu ada 2 step saja sudah done. Oke, kalau dia letak 3 markah, 3 step done. Padam nih. Oke, given kita ada satu statement, 512 adalah nombor kuasa 3 sempurna. Kata statement tu. Selah bilang, oke, Aaron, 512 tu kuasa 3 sempurna. Lepas tu si Aaron cakap, ya setuju saya. Coba buktikan, yang cakap tu betul atau salah. Kalau kamu sudah setuju, buktikan yang 512 tu adalah kuasa 3 sempurna. Macam mana kamu buat? Fifth. How are you going to prove that the statement is correct? 512 is a perfect cube number. Okay? Itu statement itu cakap. Sekarang kamu kena give evidence. Show that 512 is exactly a perfect cube number. Ada nih dalam soalan. Kalau soalan itu minta 512 tuh, kamu untuk buktikan bahwa 512 itu adalah nomor kuasa 3 sempurna, macam mana kamu mau buat gue? Priscilla. Chang. Ini siapa? Nazik. Chang. Okay. Jadi bukan. How are we going to support? Esther. Macam mana kita mau sokong kenyataan itu bahwa betul lah 512 itu adalah puncak kuasa 3 sempurna. Kita baru buat tadi. Untuk menyokong kenyataan dia sudah buat statement. Hah? Iya, buat jalan kerja. Tunjukkan bahwa 512 itu adalah nomor puncak kuasa 3 sempurna. Baru juga kita buat tadi itu. Yang pemfaktoran nomor perdana tadi, tweet. Boleh, tweet. 512. Coba 512, nampak gak tweet? Pindah sini lah. Kalau udah nampak.
Oke, nampaknya kita ada harapan di sini. Oke, quadrant 12, kamu dapat buktikan, kamu dapat bagi kepada 3 kumpulan. Oke, Obel betul. Hah? Sudah juga. Oke. Kamu dapat 3 kumpulan. Kalau kamu dapat 3 kumpulan, kamu faktorkan 512 itu dan kamu dapat 3 kumpulan nomor dengan hasil darab yang sama, itu sudah cukup bahwa kamu sudah dapat buktikan hasil akhirnya pemfaktoran itu menghasilkan 3 kumpulan nomor. Kalau kamu dapat hasilkan 3 kumpulan nomor itu, done. It's a proof that 4 kuasa 3. Mana ada Gwen 4 kuasa 3? 4 kuasa 3 sama dengan 4 kali 4, 16. 16 kali 4, 16 kali 4, 64. Nah, udah sampai 512. Nah, ini yang saya bilang tadi. Hati-hati dengan kamu punya simbol dengan kamu punya nomor, Win. Kamu kekurangan nomor 2 nih. Nah, berapa sudah nomor 2 kamu? Berapa tuh Win? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke. Cukup. Dapat. Oke. Done. Okay, this type of question kamu boleh jawab sudah. Oke. Tadi saya ada tunjuk macam mana untuk solve, cari sisi bagi square. Kalau kamu diberi dalam soalan itu luas satu square, macam mana kamu cari sisi panjang square itu, panjang sisi square. Now, let's get to a more complex and complicated problem. Okay, tadi square bila dibagi, let's say lah, panjang sisi, tiada lah panjang sisi. Let's say luas ataupun area of square above is equal to 25 centimeter square. Okay. Find the length of one side of the square. Okay, ini bentuk soalan yang mudah, simple. Dia bagi kamu luas area square dan dia suruh kamu cari panjang satu sisi je. Dan formula untuk square senang. Sebab square segi 4 sama, semua sisinya sama panjang. Ini bentuk soalan yang mudah. Bentuk soalan yang lebih complicated adalah bila soalan bagi kamu bukan sudah square, kita upgrade square. Jadi apa ini namanya? Jadi cube ataupun dalam bahasa Melayunya kubus. Okay? Jadi kubus. Kalau ada buku teks soalan nombor 7 tu, sebuah kubus besar dengan panjang tepi 30 cm. Okay, panjang satu sisi 30 cm. Cube ni dipotong kepada 27 buah kubus kecil yang sama saiz. Dipotong kepada 27 the cube above was cut into 27 pieces of smaller cube with the same size. Okay. Find the length of each sides of the smaller cube. Okay. Do you get the question? Understand the question? This large cube was
cut. Kita guna gunting lah. Let's say cut into smaller cube. Smaller cube 27. Smaller cube. Ini large cube, small cube. Ada 27 semuanya. Jadi panjang satu sisi untuk cube yang large ni, yang besar ni adalah 30 cm. Dipotong cube besar ni menjadi cube-cube kecil 27 cube semuanya. Jadi soalan minta cari panjang each sides of the smaller cube. Cari panjang cube yang kecil ni. Panjang satu sisi cube yang kecil. Macam mana kamu buat? Dulu. Apa dulu? Hah? Bahagi. Okey, ada bahagi. Boleh. Apa lagi yang ada di dalam tu? Darab. Apa lagi? How are we going to solve this question? Karen, any idea? First step that you have to do is find the volume. Volume isi padu. Volume of this large cube. Find the volume of this large cube. Okay, cari volume. Step 1. Find volume. Guna formula cari isi padu. Find volume of large cube. Siapa dapat dulu? Panjang kali lebar kita guna untuk cari luas. Segi 4 sama. Panjang kali lebar. Sekarang kita ada cube. Cube selain daripada panjang dan lebar, dia ada apa lagi? Let's say ini lebar. Di sini ada. Di sini pun ada. Kalau ini lebar, ini konon panjangnya. Ini apa? Tinggi. Boleh lah, tinggi pun tinggi. Okay. Cube dia ada dalamnya. Untuk sesuatu objek itu, kita ukur isi padunya, dia kena ada dalamnya. Okay. Jadi ini mungkin kita boleh tulis sebagai dalamnya. Dia width times length times height. Okay. Tinggi height times lebar length. Okay, cari isi padu, volume for this large cube. I've given the formula. It's tinggi kali panjang kali lebar. Berapa, Del? Don't be shy. Just say it. 27,000. 27. $27,000. Ada lagi yang mau bagi kasih tinggi lagi? 30, 30, 30, 30. Kamu boleh tulis 30 darab 30 darab 30 ataupun 30 kuasa 3. Jawapannya berapa? Setakat ini paling tinggi 27,000. Hah? 27,000 juga. Semua dapat 27,000, betul lah. Jawapannya 27,000. 27,000 apa? Unitnya? cm cube. cm kuasa 3. Okay? Kalau dia minta luas, area, kamu cuma darab 2 saja. Kamu darab panjang kali lebar. Jadi bila kamu darab 2 saja, dia punya unit akhir kamu akan tulis sebagai, kalau dia 25, kamu tulis 25 cm 2 square, sebab kamu darab 2 saja, satu sisi sini, satu sisi sini. Kalau isi padu, kamu darab 3, 1, 2, 3. Jadi dia punya unit cm cube untuk isi padu atau volume in English. Now that we have determined that the volume of the large cube is 27 cm cube, what's the next step? Our final step is to find out what is the length of one side of the smaller cube. Ini kita punya final objective.
panjang satu sisi untuk cube yang kecil. Sekarang kita sudah tahu volume untuk cube besar. Kita tahu cube kecil kita ada 27 semuanya. Dan semuanya mempunyai isi padu yang sama. Jadi macam mana kita mau cari panjang satu sisi? Bahagi? Ada jawaban lain? Zul? Itulah. Kita lock, itulah jawabannya. Ya, kita bagi dengan 27. Next, sudah kita dapat volume untuk 20 untuk cube besar ini kita tahu 27.000. Volume untuk cube kecil ini 27.000 divided by 27 is equal to volume of one small cube, which is equal to 27,000 divided by 27, we get 1,000. 1,000 apa? Volume. Sentimeter? Sentimeter cube. Kalau volume cube 3. So kita darab tinggi, lebar, panjang. Okay, 1,000 centimeter cube. Untuk small cube. Small cube punya volume. Volume. Okay, now that we figured out the volume for the smaller cube, what's the length? Sekarang kita sampai sudah ke step yang terakhir. What's the length of one side of the smaller cube? Fifth. What's the length of one side of the small cube? We know that the volume of this small cube is 1,000 centimeter cube. How are we supposed to figure out the length of one side? Kalau luas tadi kan, let's say kita punya luas 25 cm square, untuk cari satu sisi ni, kita buat apa dengan 25 tu? Untuk cari satu sisi itu kita square root. Kita square root dia, baru kita dapat satu sisi. Di sini kita deals with volume. Volume, adakah kita square dia juga? Zul. Kalau volume kita square dia juga. Kalau luas tadi kita square dia. Okay? Bel, kita buat apa? Tengok. Jangan malu. Ay, betul sih itu. Okay. Huh? What are we supposed to do? If it involves square, kan, luas, area, we just square root the area. If it's 25 cm square, we square root the 25 cm square, we get one side, length of one side of the square. But if it involves something with volume, and given that the volume of the smaller cube is 1,000 cm cube, are we going to square root the 1,000 cm cube as well, or what? Okay. Aaron dapat dulu kan? Ryan dapat. Dex dapat. Swift dapat kah? Okay. Okay. Square. Given kita punya square 25 cm square. Find one length of the square. What you have to do is 25 cm square, kita punca kuasa 2. Square root 25 and you get 5. Which is the length of one side of this square. Kenapa kita kasih punca kuasa 2? Sebab untuk dapat luas area square ni, kita multiply panjang kali lebar. Panjang, which is 1 di sini, one side and another side. We multiply two sides together. Panjang kali lebar, two sides. Jadi kita kasih punca kuasa 2, square root. When it involves cube ada volume. Apa yang kita multiply untuk dapat volume isi padu itu ada 3 benda. Ada tinggi, ada lebar, ada panjang. Kita multiply 3 things together so that we get the volume of 27,000 divided into 27 smaller cubes, and we figure out that the volume for each small cube is 1,000 cm cube. To get the length of one side for this smaller cube, what you have to do is
cube root. Cube root 1000 centimeter cube, and you get the length of one side of the cube, which is equal to adalah berapa? Lepas kita sudah cube root 1000 tu kita dapat berapakah nombor yang tertera di kaca kalkulator ini pada ketika ini? Kalau dapat teka 10, oke? 10. Kita dapat 10. Kita cube root 1000 kita dapat 10. 10 apa? 10 cm. Okay. Kalau kita darab dengan 3 benda, dia jadi 10 cm kuasa 3. Ataupun 10 cm cube. Okay, kalau kamu dapat jawab square, kamu dapat jawab cube ni, bab 1 memang senang sudah. Bab 3 pun senang, tinggal bab 2 saja. Jadi kalau kamu dapat 2 ni, confirm B sudah. Tinggal bab 2 saja hari itu kan, sampai 2 kali kita belajar bab 2. Okay. Kalau kamu dapat bab 1 dengan bab 3, B. Settle, tinggal cari A saja. Okay, last question. Bukan last juga lah. Ada 2 question lagi. And this is going to be quite an interesting question as well. Untuk kita figure out. Untuk kita attempt lah. Soalan nomor 10 tu kamu jangan tengok dulu. Kamu tengok soalan nomor 8 dan 9. If you have your textbooks with you. Okay? Question number 8 and 9. Question number 8 and 9. Okay, first question is question 8. Dalam soalan nomor 8 itu, dia bagi ada nilai 20 sen. Sesudah 20 sen itu, dia bagi lagi kita satu square besar sikit, dan di dalamnya ada 4 20 sen. 20 sen, 20 sen, 20 sen, 20 sen. And then, square yang ketiga, kita punya 20 sen tu dia tambah lagi bilangannya. Jadi, berapa? Berapa nih semuanya? 9 20 sen. 20 sen, 20 sen, 20 sen, 20 sen, 20 sen, 20 sen, and 20 sen. So the first question is, hitung jumlah nilai, find out the value in ringgit RM for the square. Maksud dia bagi soal nomor 1. For the square, padam lagi. For the fourth square. For the fourth square. For the fourth square. Okay. Untuk square yang keempat, let's say kita ada yang keempat di sini. Berapa 20 sen ada di dalam square yang keempat tu? Hah? 16. Berapa ringgit semuanya? Berapa ringgit? Dia mau nilai dalam ringgit. Berapa ringgit? Kalau kita ada square yang keempat di sini, berapa 20 sen ada di dalamnya? Si Gwen cakap ada 16 20 sen. 16 20 sen itu sama dengan berapa ringgit? 3 ringgit 20 sen. Yeah? Which is the right answer actually, 3 ringgit 20 sen. Untuk square yang keempat. Kalau ada lagi satu di sini, kita akan ada 3 ringgit 20 sen dan 16 20 sen di dalamnya. Macam mana dapat 16, Gwen? Macam mana kamu dapat 16 20 sen di dalamnya? Apa kamu buat? Hah? Tekan saja. Darab 2. Ini kamu darab 2, 9 darab 2, 18. Bukan 16. Kalau 9 darab 2, 18, bukan 16. Jawabannya 16. Hah? 8 kali 2. Dari mana kamu dapat 8?
Macam mana, Gwen? Bel. Siapa? Hazik. Nazik. Cepat, ini adalah satu soalan yang sangat menarik. Seronok menyelesaikan soalan ini. It's fun. If you know how to find out the answer, it's fun. How do you get 16? Okay, the first method is kamu kira lah. Kamu kira one by one. Okay, kalau yang first square yang paling kecil tu cuma boleh muat 1 20 sen. Square yang second ada 4. Jadi 1 pergi 4. Square yang seterusnya ada 9. Jadi kamu cuma perlu tambah di luarnya saja tu. Kalau kamu ikut logik akalnya, if you follow your logic is part of maths. You only have to add here 1, 2, 3, gitu kan? Sila. Like that kan? You just have to add di luarnya ni saja dan kamu akan dapat ini. Di sini kamu add lagi di luar 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 kamu dapat third. Jadi by logic kamu cuma add 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kamu akan dapat di sini. Jadi 7 tambah 9 kamu dapat 16. Kalau use logic, which is a bit time consuming, don't you think? Time consuming sebab kamu kena lukis, terus kamu kira satu-satu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apa metode yang paling simple, Aaron? Yang paling laju? Yang sesuai dengan chapter 3 ni, Dex. Chapter 3 ni tadi kita guna kuasa 2 dan kuasa 3. Square and cube. Macam mana kita boleh aplikasikan pengetahuan square kita dengan cube kita tadi untuk solve this question? Bel, how? Esther, kamu lah ni harapan. Macam mana, Esther, harapan? How are we going to solve? For the fourth cube, we know that there will be 16 20 cents in the fourth cube. But how do we know? Is there a certain specific method that we can use? A specific formula perhaps? Ada formula kan? Kita gunakan kita punya pengetahuan tadi tu, kuasa 2 dan kuasa 3 tu, Ryan. Macam mana? Padulah. 4 kuasa 2. Kenapa kamu bilang 4 kuasa 2? How do you know? Kamu main random speak siapa? Try 4 kuasa 2 lah. Try 5 lah, 5 kuasa 2. Try 6 lah, 6 kuasa 2. Gitu lah. Zul, macam mana? Fifth? Any idea? Setahu sudah siapa ada ide ni? Si Cham. How? No idea. Saya tahu ah. Bukan. Okay. How do we solve this fourth cube? It's quite simple. Di sini kita cuma ada berapa? 1. Di sini kita ada 1, 2. 2. Di sini kita ada berapa? 1, 2, 3. 2 kuasa 2 kita dapat 4. 1, 2, 3, 4. 3 kuasa 2 kita dapat 9. 1, 2, 3, 9. Of course yang keempat kita kasih kuasa 2 dia dan kita akan dapat 16. Once we get 16, kita sudah ada 16, kita tahu sudah di dalamnya akan ada 16 20 sen. Macam mana kita mau cari nilai berapa ringgit? Darab 20 sen. 20 sen. 0.2. 0.2. Kita akan dapat 3.2, which is equal to in ringgit 3 ringgit 20 sen. Settle. Sudah kita nih. 3 ringgit 20 sen. Ini kalau yang keempat, square keempat. How about the 10th square?
Kalau ada satu lagi square yang ke-10 di sini, macam mana kamu mau solve? Square yang ke-10, lepas square ke-4, ada square ke-5, ke-6, ke-7, ke-8, dia mau cari square yang ke-10. Segi 4 sama yang ke-10. Berapa ringgit dalamnya? Berapa ringgit dalamnya? Square yang ke-10 itu. Kita tahu ada 120 sen di dalamnya itu. Macam mana kita tahu? Sebab 10 kuasa 2. Oke. 100 darab 0.2 sama dengan berapa? 20 ringgit. Senang. Kalau kita tahu sudah caranya, senang. Senang kan, Zul? Muncul tiba-tiba tuh. Hah? Buat kedua tuh tiba-tiba muncul dalam. Ya. Senang sih. 1, 2, 3. Ini sebenarnya dia boleh tulis saja, lukis saja macam biasa. Ini satu cube, panjang sisinya 1 cm. Cube yang kedua dia lukis lagi 2 cm. Tapi instead of guna traditional method, general method yang selalu dia guna untuk menulis, dia guna duit shilling. Oke, ini panjang duit shillingnya 20, 40 sen. Sini 20, 3 20 sen. Dia punya unit ukuran tuh dia guna 320 cents, 220 cents, 120 cents. Di sini, in general, traditional method kita guna 2 cm, 1 cm, 3 cm. Dia measuring unit saja, dia tukar jadi shilling 20 sen. Terus student jadi confused sedikit. Tapi sebenarnya jawaban itu ada di situ. Oke. B. If Amirul, ini boleh padamkan. Only the beginning yang a bit complicated, but once we understood, it's simple, easy math. Okay, if Amirul, ada Amirul kan dalam kelas kita nih? Mana? Tidak hadir? Tidak datang. Ada duit 20 sen equal RM60. Determine the arrangement, susunan of the 20 cents to form segi 4 sama terbesar. Oke, guna soalan yang tadi itu. Si Amirul ada 60 ringgit, duit 20 sen tadi. Dan dia mau bentuk satu segi 4 sama yang paling besar. Macam mana? Apa? Bagi macam mana? Macam mana susunan 20 sen di dalam segi 4 sama itu? Berapa 20 sen di bawah, berapa 20 sen menegak? 30. How do you know that? Tahu aja. Okay. The biggest square with 20 cents inside, which is equal to 60 ringgit. First, kita perlu tahu 60 ringgit itu boleh menghasilkan berapa 20 sen, ya kan? 300. RM 60 ringgit equal to 300 darab 0.20 sen. Jadi kita akan ada 320 sen di dalam ini. Soalannya, macam mana kita mau susun 320 sen itu? Supaya kita boleh bentuk segi 4 sama. 320 sen. Macam mana kita mau susun? Si Gwen senyum-senyum. Macam dia tahu sudah jawaban ini. Macam mana Gwen? Ada sudah nampak sudah jawaban? Hah? Apa? Bukan itu tuh. Kita mau susun sekarang nih berapa
20 sen yang kita akan letak secara memanjang 30 60 Bel, we are dealing with squares ini. Jangan kamu sampai darab 3 kali ya. Gwen, we are dealing with squares. With what do we do with squares? We already know that the area of the square is going to be filled with 300 keping shilling 20 sen. Kita tahu sudah. Akan ada 300 keping shilling 20 sen yang memenuhi area square itu. Saya sudah cakap tadi kan. Ini sebenarnya 30. Macam mana dapat 30 gue? Macam mana Tiff? Bagi tau dari tadi si Tiff cakap 30, si Gwen cakap 30. Macam mana kita dapat 30? Eren, betul kah 30 jawabannya nih? Kalau saya tekan tak betul macam mana? Kalau saya tekan tak betul macam mana? Oh, oke ya. Segi 4 sama terbesar. Tentukan susunan duit shilling 20 sen untuk membentuk segi 4 sama terbesar. Macam mana Ryan? Tapi sesudah padam tadi kan, masih ada pula nih 20 ringgit. Dari sini kamu dapatkan Gwen 30 tuh. Kamu letak sini 10, kamu letak lagi sini 10. Pas di atas kamu letak 10, kamu letak lagi 10. Tapi apa yang berlaku adalah kalau 10 darab 10 kamu akan dapat 100 shilling. Kalau 30 darab 30, kalau kamu letak sini 10, 10, 30, 10, 10, 30, kamu akan dapat di sini 30 darab 30, 30 kuasa 2. 30 kuasa 2 sama dengan berapa? 900. Kita punya shilling 300 saja gue. Shilling kita 300 saja. Kita mau susun supaya cukup panjang kali lebar. Oke. Soalan nomor chapter 3 question. Oke. Berapa kamu dapat? Caranya macam yang kita buat tadi. Bagi. Bukan bagi Bel. Esther. Luas. When we are given the area of a square, caranya betul tapi nombornya di dalam itu salah semua. Caranya betul sudah. When we are given the area of the square, area untuk kita punya 4 segi ini sudah diberikan. Area kita 300 duit shilling 20 sen. Ini area kita. Jadi sekarang kita mau tahu berapa duit shilling yang kita akan susun panjang, berapa duit shilling 20 sen kita akan susun secara melebar dan memanjang. Panjang kali lebar. Segi 4 sama, panjang kali lebarnya sama. Kalau di sini 10, di sini pun 10. Kalau di sini 15, di sini pun 15. Sini 17, sini pun 17. Untuk dapat area, panjang satu sisi, daripada area tadi, kan sebilang kasih square saja. Kasih square saja, kita dapat panjang kali lebar. Jadi kita mau satu sisi ini berapa, satu sini berapa? Berapa Gwen? Bila kita kasih dia, square.
17.32. Okay. Untuk membentuk segi 4 yang paling besar. Segi 4 yang paling besar. Kita tidak akan dapat nomor yang genap. Jadi 17.32 kamu boleh bundarkan saja pergi 17. 17 apa? 17 cm. Okay. Supaya duit 20 sen tu boleh muat di dalam. 20 sen tu tadi kita akan muatkan sebanyak 17 20 sen, bukan cm. 17 20 sen kita akan muatkan. 1 2 3 4 5 6 7 sampailah yang ke 17 ini. Okey, 1 17. Dan kita mungkin akan ada sedikit kekurangan. Kekurangan apa tuh di situ tuh? 17.32 tuh. Kekurangan size. Tapi bukan kekurangan 20 sen. Kita masih akan tetap ada 17 20 sen di sini. Okay. 17 kali 17. Paling dekat 17. 17 antara 17.3 wujud di antara 17 dan 18. Jadi kita masih akan ada 17 20 sen secara memanjang, 17 20 sen secara melebar. Sebab kita punya unit ukuran adalah duit shilling 20 sen tu, bukan unit ukuran cm ataupun meter. Kalau cm dan meter dan diberikan kita titik perpuluhan begini, maksudnya kita tidak akan dapat segi 4 sama. Tapi sebab kita punya unit ukuran adalah duit shilling, kita akan ada duit shilling 20 sen, 17, 20 sen, 17, dan segi 4 itu kita akan letak di luar duit shilling itu. Jadi kalau kita ukur panjang segi 4 itu menggunakan unit cm ataupun m, kita masih akan dapat square kan, panjang kali lebar. Kita masih akan dapat panjang dan sisi yang sama panjang untuk segi 4 sama tuh. Tapi oleh karena kita punya unit sini bukannya cm ataupun m, tapi adalah duit shilling 20 sen, maka kita dapat perpuluhan. Tidak masalah. Masih juga kita akan dapat square segi 4 sama. Question 9 and 10. Okay, question 9 tu kamu boleh attempt di rumah, tapi question 10. Question 10 ni akan memakan masa yang panjang. Habis sudah? Question 10 akan mengambil masa yang panjang. Dan question 10 is a bit complicated compared to solving cube or squares. Question 10, given a number, the number, okay, a list of number, which is hasil tambah dua nombor kuasa 2. Hasil tambah dua nombor squares. The squares of this number is also the combination of two square numbers. Kenapa? Okay, there are 4 numbers. The first number is equal to 5. Ada 4 nombor yang menepati 2 ciri ini. Apa 2 ciri itu? Adalah nombor itu terhasil daripada hasil tambah 2 nombor kuasa 2. Hasil tambah 2 nombor kuasa 2. Dan kuasa 2 nombor tersebut pula
juga adalah hasil tambah dua nombor kuasa 2. Jadi nomor pertama yang terhasil daripada hasil tambah dua nombor kuasa 2 itu adalah nomor 5. 5 terhasil daripada dua nombor kuasa 2. Apakah nomor tersebut? 5 adalah hasil tambah dua nombor kuasa 2. Apakah nomor tersebut? 5 adalah hasil tambah dua nombor kuasa 2. What are the two numbers? 4 and 1. 4 plus 1. Hasil tambah dua nombor kuasa 2. Jadi 1 to the power of 2 bukan 4 tapi 2 to the power of 2. Kita dapat 5. The square of this number, the square of 5, which is 25, is also the combination of two number kuasa 2. 25 ini juga terhasil daripada dua nombor, hasil tambah dua nombor kuasa 2. Apakah dua nombor tersebut? Aaron. Dua nombor yang bila kita kasih kuasa 2 dan kita tambah dua-dua, kita dapat 25. 3 and 4. 3 to the power of 2 is equal to 9. 4 to the power of 2 is equal to 16. Okay? 9, 16. Jadi 9 plus 16 you get 25. So, the first number that satisfies the two criterion is 5. Now we need to figure out another three numbers. What are they? How do we do it? How are we going to determine these three numbers? How? Aduh lah, macam mana? Gimana nih? Gimana? Betul. Macam mana kita mau tahu tiga nomor nih? How are we going to find out these three numbers? Okay, the traditional method is to tulis and list down all the numbers. 2 kuasa 2, 1 kuasa 2, 1, 4, 3 kuasa 2, 4 kuasa 2, 5 kuasa 2, 6 kuasa 2, 7 kuasa 2, 9, 16, 25, 36, 49. Among these numbers, 49, 2, ada tiga lagi nombor yang akan memenuhi dua kriteria. Apakah nombor tersebut? Selepas nombor 5, nombor 6. Adakah nombor 6 terhasil daripada dua nombor kuasa 2? Tidak. 6, dapatkah kita hasilkan 6 daripada dua nombor kuasa 2? Dapatkah? Ryan? Tidak. Sebab 1 kuasa 2, 1. 2 kuasa 2, 4. 1 tambah 4, 5. Jadi kalau 1 tambah 4, 5, the next number in line is 3. 3 to the power of 2 is equal to 9. 1 tambah 9 jadi 10 sudah. Jadi 6 bukan. 7. Adakah 7? Tidak. 8. Macam mana? 8 bilang saya nih. Dua nombor kuasa 2 yang bila ditambah menghasilkan nomor 8. What are they? The two numbers are 2 to the power of 2 is equal to 4. If you add another 2 to the power of 2, that's not two numbers, that's one number. Okay? After 2, there's 3. But 3 to the power of 2 is equal to 9. 2 to the power of 2 is equal to 4. 9 plus 4 is 13. 13. Bukan 8. Jadi di mana kita dapat 8? Ya, sudah kita dapat 8. The next number in line selepas 8 is 9. 9. Bolehkah kita dapat dua nombor kuasa 2 yang bila kita tambah mendapatkan 9? 1 to the power of 2, 1. Plus 2 to the power of 2, 4. Is equal to 5. 2 to the power of 2 is equal to 4. Plus 3 to the power of 2 is equal to 9, 13. Hendak kita dapat juga 9. Okay. Jadi the next number in line selepas 9 is 10. Bolehkah kita dapat dua nombor kuasa 2? Ditambah kita dapat 10. Bolehkah? Apakah nomor tersebut? Kita mulakan dengan 1. 1 to the power of 1. 1 to the power of 2. Tambah dengan 2 to the power of 2. 4. 1 plus 4 is equal to 5.
Masih lagi, boleh kita capai 10? Boleh. Next number in line, 1 to the power of 2 equal to 1. Tambah 3 to the power of 2 equal to 9. 1 plus 9 is equal to 10. So, kita dapat di sini 1 to the power of 2 plus 3 to the power of 2. 1 plus 9 equal to 10. Okay. Now, hasil kuasa 2, nomor 10 nih, juga perlu menepati kriteria yang kedua. 10 kuasa 2 is equal to 100. 100. Bolehkah kita dapat dua nomor kuasa 2 yang bila kita tambahkan menghasilkan 100? Oke, bolehkah kita dapat dua nomor kuasa 2 yang bila kita tambah jadi 100? Ini semua nomor hasil kuasa 2. 9 tambah 1 kita dapat 10. Sekarang kita mau cari 100. Bila kita mau cari 100, 4 kena tambah dengan 6. 9 kena tambah dengan 1, baru jadi 000 semua. 5 kena tambah dengan 5. Oke, yang paling close kepada 100, 81. Kita mau tambah dengan 9. 81 tambah 9 kita dapat 90. Dah cukup. 64. Kita mau tambah dengan berapa untuk dapat 100? Tambah dengan 49. Tambah dengan 36. Tambah dengan 36 dapat 100. Oke, ini tambah dengan ini kita dapat 100. 36 campur 64. Oke. 36 campur 64. 36 is 6 kuasa 2. 8 kuasa 2. 100. Jadi 10 juga menepati kriteria yang digariskan. The next number 13. Oke, macam mana kamu dapat Rain? Terbaik Rain, terbaik. 2 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2, which is equal to 4 plus 9. Oke, 13 kuasa 2. Untuk menepati kriteria yang kedua nih, hasil kuasa 2 13 ini juga mesti terhasil daripada dua nomor kuasa 2 yang ditambah. 13 kuasa 2 sama dengan berapa? 169. 169 mesti terhasil daripada dua nomor kuasa 2 yang ditambah. Ya, jadi maksudnya di sini kita punya kira-kira ini sampai 100 saja. Kita tambah lagi 11 kuasa 2, 12 kuasa 2, 13 kuasa 2, 13 kuasa 2 169 kan? 11 kuasa 2 1 to 1. Oke, di sini kita punya 169. 13 kuasa 2 169. Sekarang kita mau cari dua nomor daripada atas ini sampai 144 yang bila kita tambah jadi 169. Apakah dua nomor tersebut? Untuk dapat 9, 4 perlu tambah dengan 5. 1 perlu tambah dengan 7. Oke. Kalau 1 perlu tambah dengan 7, adakah 7 di sini? Tiada kan? 1 perlu tambah dengan untuk dapat 9. 8. Adakah 8 di sini? Tiada. Jadi ini bukan kandidat, tiada sudah. 0 perlu ditambah dengan 9 untuk dapat 169. Adakah sini 9? Ada sini 19. Sini pun ada 9. Tapi ini tambah dengan ini kita tidak dapat 169. Ya. Jadi nomor seterusnya yang dekat adalah untuk dapat 169. Mana? Jumpa kah? Oh iya. Untuk dapat 169. Bel. 144 tambah 25. Dan. Jadi maksudnya 13 juga menepati kriteria. Next number in line. Nomor seterusnya. Yang bila yang terhasil daripada hasil tambah 2 nomor kuasa 2. Berapa? 16. Apa tambah apa?
Dah dapat 16 tu. 17. Berapa tambah berapa? 1+2 Okey, boleh. Two different number. Kita dapat 60. 1+2, 8+2. Untuk dapat 17 kita perlukan 1+2, 4+2. 4+2, 16, 1, 17. Okey, 17 menepati kriteria yang pertama. Tapi 17+2 berapa? Adakah 17+2 menepati kriteria yang kedua? Lama, jauhnya. 17+2 berapa? 200? 218. 18. 218. 289. Okey. 289. Apa dua nombor kuasa 2 yang bila kita tambah dapat 289? Ini sampai 13 yang kita buat. Kamu perlu tambah 14, 15, 16. 14 kuasa 2, 15 kuasa 2, 16 kuasa 2. 14 kuasa 2 berapa? 15 kuasa 2, 16 kuasa 2. 15 kuasa 2. Oh. Two to 5. 2 to 5 plus 64. Okay, done. 2 to 5 plus 64 plus 64, we get 289. Okay, as I've mentioned before, the last question, the 10th question, is a bit time consuming. It took us about 15 minutes to settle just one question, to find 4 different numbers that fit the 2 criterion listed. And so, habis kita punya latihan, kita punya kelas tambahan, jam pun jam 4 sudah. Kamu minta ambil jam 4 dengan parents, bagus. Kamu ambil jam 5. Done our class for today. Is there any question? Ada apa-apa sama? If